jani Mbok suba siaga dini, medal, medal Adi. Iya. Malu wonten ing tanah jagat Ketepeng Reges Arunaca nanduk sisa. Yakti banget Ratu. Sané mangkin Ratu, sané nguasa-nguasa ring jagat Ketepeng Reges. Iya, iya, lem-lem ikanang. Tejan sira Sang Hyang Kastari Pati Angin. Rasa pemedal, Ratu, Ratu, kadi rasa rem-rem, jagat mangkin, Ratu. Kasar, tejan Ida Sang Hyang Kastari. Putun ikang ribuan. Wonten ing kadang trena-treni, dugina ageng maruan ning aduh. Ya, ya, Ratu. Kada rasa magenjaran jagané mangkin, Ratu. Nek wénten purun ring linggih Ratu, Ratu, medal, Ratu. Ayo, aku ngani. Ya, Ratu. Ayu, nangis variatnya. Ayu, nangis variatnya di sambilan semua. Nah, ya, Ratu, titiang goyang cuma saya buat mangkin medal, Ratu. Sigilu. Oh. Panugrahan lawan Hyang Hyanging Betara. Gatra mirbitanian sira rama ya mémén sidi mandi parikandang anta wardaya. Sané mawinan prabawan Ratu kadi sapunika, nénten wénten lian sangkaning Ratu polih panugrahan saking Hyang Betari Ratu. Mabener, mabener kaya saturan pariwara. Waduh. Ya, Ratu. Ya, iya mangkin lah hatang ngadeg-ngadeg boyongan. Boleh lapas. Lama ya mémén kali. Inggih, tiang sairing Ratu, durus, durus margi Ratu. Inggih, Ratu. Titiang boya doh, Ratu. Titiang sayaga nyanggra, Ratu. Ya, ayu mikinilah patan sigra. Tut puri lampah sing ya mémé baraya. Agelulas wanilah. Inggih, titiang sairing jagi ngiring aku margi Ratu, durus, Ratu. Sigra. Dadi ya ruminget sira Rama ya mémé lawan sisian punyan Réksun Sang Pandhawa. Hyang Ratu, kari-kari pasraman kedepeng reges Ratu Agung. Sané mangkin Ratu éling tekén kawéntenan sisia sané paling sayang Ratu, sané mukeseng Hyang Réksun Sang, wénten napi punika Ratu? Apan ida sampun lama-lama miparaya amrih kandang pangabdin sira Rama ya. Bilih-bilih amrih kandang wong ngalih. Tosing brahmana pariban. Sakadi rasa sampun sué, ipun Hyang Réksun Sang Puas, mereka kajagan kematué. Maderah napi sané arsayang Ratu nénten nyeliang nika. Minangka warih nyampu beranak sané dados né ongkané sira matur. Bener saturan. Dadi ya kaya kayang mangkin natanana juga prapta iki. Dong dadi api sisian Ratuné punika ngantos mangkin durung tangkil ring ajeng Ratu. Minab memoning tebih, minab memoning napi sané kadados titiang Ratu. Bener paling mati ngantos. Iya, ayo mikir lah. Enak ingandika tut uri lampas sira Rama ya. Miparaya jemujukan neng karyané. Lama miparaya angaradana. Lamakane sira Hyang Réksun Sang sida. Pangabdin sira Rama ya. Inggih Ratu, titiang sayaga. Hyang Réksun Ratu. Mangdané sida Hyang Réksun Sang mulih napi sané apiang Ratu punika anak alit. Sida. Rama. Pamulih, pamulih, selah kelawan tiang. Sembah Déwa Sunan Riku. Sembah Déwa. Mangké sira Rama ya mémé bebraya tetanya lawan. Kita dateng parata ikéné. Sida angati kanan pangaptin Rama ya. Yéndané mémé lakar metakon tepéng Déwa. Ané mara Déwa Rama diajak mémé mai manusa mémé orai. Sida kang ngulati kanang wong arang. Bilih-bilih tosin warah. Sida tak warah kena lamahan sira Rama ya mémé pawon. Apa sing Déwa mangan cenik kéto? Nasi ben. Yo, wareh nang kubar ada makanan Déwa, ya sing. Yén makan, ya sing ora. Sing makan. Pingsan wasida. Ayo mau berat. Aduh. Warine sira kasihan. Pinang sira luar. Aduh. Sampune titiang sida raris ngemolihang adi pikayunan sida titiang ngemolihang anak alit. Tan jelek wadah panak Siwa Ratu, pinaka sudu saking Empu Baradah saking Mekah. Oh, sisia tiang ring sungsang priangani. Iya, iya, makna kaya saturan. Ring, ring di, ring di, wong arane. Aduh. Iya, ring sungsang. Ayo sampura. Luwih kapinawa. Wong aran. Bilih tosing brahmana parwa. Ya, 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 sapuniki prabawané anaké alit. Wah, sampun puniki, ya, Ratu. Nika wareh brahmana ring masjid. Niki minab. Lah, lah. Duh, sisian tiang ring sungsang kuyangan. Mangkana ibu batak ini pariwara. Duh, sisian mémé ring sungsang kuyangan. Ini natan malah-malah. Lah enak. Tut puri lampas sira Darmaya mémé. Paraya jemujur mari kanak sing. Iparaya ngaturaken ikanang wong Arab. Pinaka padaksinan. Lamakane sida yang-yangin Betari Sueca. Yang Tiara, untuk meme ngaturang anak kene-kene ke Hyang Betari. Apa memang meme Ayo, inilah, patang sigera-sigera, tut puri lampas, sigera, ayo. Ane jani ring-ring, oh, ayo. Kene tiang miring, Ratu. Kemis. Yén dija ja ngalihang cai. Sing ja maan cara seka gong ené, nunas tepuk tangan malih pisan. Cara dagang saté. Jeg onyang di dina nyemak gaéné. Ngaé hiasan bareng. Ngajang uli jalan bau, ngaba ka Wantilan. Uling di Wantilan ngaba mai, di dina nyemak. To kegunané nak iraga beneh ban ngungkup ira ané madan para yowana. Sinah yowana né ané kal nglanturang ané madan seni budaya Baliné. Yén sing ada yowana, sing nawang. Apané yowana? Pinaka dasar adané. Dasar, yén sing ada yowana sing nyidang. Ditu suba marasa ipidan ané madan yowana maan ané madan sing ada ané ngrunguang. Terus agono sesenggak cara pitik kilangan dina. Kéwala ané jani matur suksma titiang sareng prajuru sami sampun sida ngicén wadah para yowanané. Apang cara jani ngidang ané madan nglanturang seni adat lan budayané. Nah, ané jani gelah, gelah adi, jeg sing nyak ané madan nutin ané né seka gongé, semengan suud masolah Ida Betara ngambilang maniné ajak latihan, nggih. Wala né jeg orén bangun tiang angkat jauhané. Dul! Dul! Yang beli. Dong jeg sing bangun-bangun, cai karen mau tengai, Dul. Péh beli jeg sing benah, ban bang timpalé makiak, dah bedik. Karen belemang, ngalin, Dul. Ya berasa. Dah. Ngocéh. Sing kéné maksud beli, Dul. Sing ké. Man kéngkén maksud beli, ya. Sesana ci dadi pragina ané madan mijil kéngkén. Kéngkén, beli. Patut ci magending, malu magending. Patut ci ngigel-ngigel. Mené ceplas itu, bah, bengong penonton itu. Sing nyak, aduh. Rasane tuh kuang tuh. Nah, yang begitu beli. Kenapa tuh? Apa beli? Dut, pesuang, Dut. Dija pesuang, Beli? Men dija nemen jiut? Yén jani di tengah, di tengah pesuang, Beli. Wah, kemo bacain nah, kayak perasaan lu yang ngaran, Dut. Angkal dadi beli nem lah matakon. Dut, katala adén beli cai, Dut. Pesuang iban cainé. Dut, pesuang cai. Wah, nah beli bobol pelih, Dut. Nah, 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 pang sing lelemon, Dut. Nah, beli. Réh ning mapitung pinalihan. Sawa guruné beli. Beli kanjekan nglaksanayang upacara cara jani beli. Béh mawibawa. Né ada puja waliné saja, né udah ngomong kéto, Dut. Puja wali sabilang wai kan nu masih tepuk beli kéto. Sing ja di puja waliné dogén, cai nganggon lemah anggon ci peteng. Petengé anggon ci lemah sing ja dogén. Wai sabilang dina tepuk beli cai, tamping arak, misi petik. Apa ci misi main slot, Dut? Cek blak, blek, blak, blek, bareng nagang, blek. Duh, duh, nak kemauan itu. Apa saja maguna cai lautang, malu lautang, ngigel-igelan ciné, Dut. Ayah-ayah ciné dadi mijil. Wah, satu. Gending kainé mara sing dingeh jelas. Apa gendingé mara, Dut? Miki joh beli. Ah, ngambek ke bibihé. Wah, saja. Ulang ya, di bebong, ya. Gedé dadi manusa. Aduh, ampun, Dut. Gedé dadi manusa sing pelih-pelih, Dut. Aget cang dadi manusa beli. Dija wirang aget beli, Dut. Beli berdua beli. Cang nu truna bebas cang beli. Oh. Idup cang happy beli sing cara beli. Cang bakal pencok alis. Wah, aja. Ayo medewekan truna ngidang ngomong kéto, Dut. Kéwala rasané ben pidan, Dut. Disubané ci ané madan jalaran grahasta asrama. Ditu luihan kenapa, Dut? Perlu ada perlu idupé cai ditu. Apa telu to, Beli? Pertama ada ané madan keluarga. Ané paling dua ada ané madan kulawarga. Ané telu ada madan padewekan cai. Man apa binan keluarga sareng keluarga to, Beli? Keluarga sareng kulawarga nika, Beli. Wah, joh melenan, Dut. Joh sing idang kalian saya. Yén keluarga ané ada di jumah cai, Dut. Pekarangan cai ditu keluarga. Sing ada. Ané madan ira rama, ibi anak kurenan. Lo, ané patut idupé cai. Nah. Yén kulawarga, Dut, panjak sami, panjaké makejang di undangan pekerja madan kulawarga. Beneh-benehan ci nyaga kulawarga ci, Dut. Apan pasuka dukan cainé dini anak nyama banjar tangan peken keur undangan. Béh, beli. Tutur kén apa beli to? Beli cara babakan bule. Jani beli cara babakan bule. Anggon beli nuturin timpal ada anggon awak sing ada beli. Dijane kok kelasan dengan beli kok bang beli nawang. Sing inget beli dibi. Ikan to. Masan banjare ngayah ka pura beli masabut. Ngapa lagi? Ngapa lagi? Terus terang ngapa lagi? Ben, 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 ijane ben, ben, ben. Masan timpal beline ngayah di pura. Masan apa golek? Beli apa, apa beli? Entik apa beli? Masan timpal ngepet sate beli ngorta. Cang cara adi kene lek adi ninggalin beli. Benah-benahan apa solah dan biar mundur beli. Lo nang gitu tuh. Ya nanti beli jujur tuh. Kan menapa beli makada ke tenda beli? Ibi turunan beli kan, Pak? Wah, sudah ada yang kulit semengan, ada madan payas. Payas beli. Oh. Begitu beli. Itu mereka nyambut, apa namanya itu? Nyambut tamu, apa ada itu? Misi ada, ini mererot di jalan, apa ada itu? Mepet, mepet. Oh, mepet. Mepet. Itu mereka mepet, adanya kulit semengan. Kéngkén, Bli? Gak bisa, yuk, dia pakai tinggalin CCTV di kéné itu. Lah, CCTV, Bli? Oh, di kandang céléng CCTV. Di kandang céléng. Oh. Wéh. Begitu ya. Baru buka aku pintu, apa tadi itu? Kandang itu. Lain mau yang céléng. Adi kéto, Bli? Minab takut aja beli. Takonin beli to, baru beli itu. Itu mau bayar. Misalnya, itu kudu bayar. Tuh kan, pipis tuh. Pipis lagi no beli. Oh, itu lucu sih, cuma gitu. Sing, udah cuma gitu. Itu lantas beli, ningalin kurenan beliné to. Ningalin jeg mara tengah, mara muani kén putih. Uli baong kén betén to nu. Nu selem. Nu selem, Bli. Ah. Selem, Bli. Ah. Kurenan beli nih. Ada saya bola ada, Bli. Aduh, lagi gitu. Tuangnya aja beli to. Ini jelek beli to. Ada orang penasaran. Beli aja tampil kan gitu jelek beli to. Orang yang tampil, Bli. Oh. Penjelek obat beli nih. Oh, tuh kan orang beli yang angguang. Ada jelek itu, ada yang ada disebut beda. Iya, Bli. Kok cuma tekun itu pengen tamu tamu. Beli mau pengen tamu tamu begitu, Bli. Itu kok cuma nih. Hah? Pén bujung gede. Adi bujung mana, Bli? Ternyata gua mau udah hujan, gua mau pengen. Udah hujan aja mau pengen. Oh, gua, kedua bujung, di sini aku dulu. Gitu? Sing kan ada nasi, Bli. Sing. Beh. Kejadi makanya beli les. Karena tahu tahu masalah itu. Tiga laut ini, tiga laut ini. Betul. Eh, top. Aduh. Anggo beli nepukin ilang cai, Dut. Angwang beli. Biasane cina nguyang suah kan gunting. Yo geginan cange apa tapi ke beli. Yang sing kene sing musuh kali itu. Beh, Dewa Ratu, yen sing ulian semeton yowana. Ngebit-ngebitin cicane. Pang nyak cang ayah, pang ayah, ayah, ayah. Paksa, ayah. Suksema niki seka gong, suksema. Né, bo, dua pesan ané madan i Sincang ajak ing Jakarta lempu cerik-cerik kéné. Beh, ya, ini generasi muda, Bli. Kéweh, Bli, kurang. Sing ada, dah. Sing ada, Cang. Asik. Tadi, tadi gitu, tadi. Wah, lanjutan, Dun. Apa né lanjutan, Cang, Bli? Lain kali ya. Liu, Bli, mesah. Kalau dua hari mampu nonton itu, itu dong. Nah, mau bukti saja, Dun. Nyak saja cai cara ané madan. Apa adané to ané anggon-anggon nyai karo bisa to? Amengan, Bli. Oh, amengan saja. Sah, Bli. Ya, ngéngkén amengané to, Bli. Sing kan udah. Patuh cari amengan. Itu, di mudahné yo. Ngédéngang kemangenané to. Jak terus menék. Édéng au yo mangan. Nawang ké déwék yo maguna, édéng au malu. Harus édéngang to, Bli. Harus. Yén sing édéngang sing ada nawang, Bli. Aja. Né lantas tua ané madan di amengan muncul to. Benar. Ya, pin yo nu mangan, nu nawang, ajak déwék né maguna. Nu masih ia ané madan nutul, inget ada i tanah ané makada ia gedé. Sing sabet, sing kacang lebak kulit, apa ada? Kacang lebak kulitnya. Yo, kéwala nyak cara adan guminé dini, Tut. Benar, Beli. Ané malu, sing kéto, Tut. Mengéngkén. Nyak cara adan muda-mudiné malu sing, Tut. Ah, benar. Tuh, sané malunan sing. Oh, tuh malunan. Oh. Benar, cara adan muda-mudiné Beli. Apa tuh, Beli? Beringin Agung. Bini gedé, Bang. Gedé, Beli. Oh. Kéngkén Beringin Agung itu, Beli? Ditu beneh bena para panglingsiré. Sing kéto, Tut. Beneh ngupuk ira i bingin. Para prajuru, para panglingsir, ané madan nuntun né yowana pang sida ané madan ngetisin gumi né. Beneh, Beli. Yén sing ja ada lantang beli mara, yén sing ulian muda-mudi to, Tut. Nyén kar orahin ngaé kalangan kéné. Nyén orahin Beli, Beli orahin tungkal pules. Saja sing ta. 2 jam sing beda. Masa nangan mabakti, ya mungkin itu. Nan né sono masalah. Oleh. Oleh. Saya Beli pemulih. Ah. Ini dulu dengan itu, rapian itu. Kéwala, tuh, suksmané ada muda-mudi, patut, ané madan raga ngupuk ira, ngrunguang. Duh, duh. Beneh, Beli. Kéwala yén jani, kéweh ban Beli nuturang, tuh. Apa adané tuh? Kemajuan zaman apa adané tuh? Kemajuan zamané, Beli. Oh. Kan jelas aké Beli kemajuan zamané éngkén gitu nak ké Beli. Oh, kadang cara janiné tuh. Ané pidan nak bisa kutanga. Jangan ané madan di gudang kan. Kéwala sab ya tuh. Barang ané pidan di gudang tuh, ané maan ané madan maguna. Ah, éngkén maksud Beli ini misi barang di gudang. Nah, kéné tuh. Ané makada Beli bingung tuh. Contoh ambil strongking mana? Di strongking gitu nak ké Beli. Strongking. Ah, begitu éngkén di strongking tuh, Beli. Iya, né pidan sing pelih ban Beli, nak Beli kondén masih lekan. Oh, bah di strongking. Kondén di lekan. Kondén. Oh, lantas kita éngkén. Ditu ya sabilang umah ada tuh. Umah ada. Tujuannya apa? Tujuannya apa, Beli? Anggén agono ané madan, yén cara jani lampu tuh. Lampu. Oh, udah né strongking begalang umah jani tuh. Terus ané jani ada di madan listrik tuh. Listrik. Oh, ané makada bingung ya. Ané makada bingung? Luung sebenarnya mulai listrik tuh. Tapi ada bisa imbauan ngaé penyor tuh, pang joh itu tuh. Joh uli listrik, uli kabel listrik itu. Kan yang maguna tapi nah itu tuh. Intiné né listriké nyak ngetrum sing ajak situasi né, Beli. Nyak ngetrum, Beli. Yén jani nyak, nyak, sing nyak, sing maksud Beli. Oh. Sing terus. Nah, ngono malu, Dut. Pang sing ulian Beli kelawan cai. Rerat kawibawan itu. Brahmana sih kira, Dut. Patut, Beli. Do Brahmana, Empu Siwa Gandu ané iring Beli kelawan cai sih kira. Beneh, Beli. Lan di jani lautang, tangkilin mundur. Tangkilin Ida Brahmana. Minab ada ané sarat raos sanga sareng Ida, Dut. Lan, jani tangkilin mundur. Terus, terus, Beli. Ayam termasuk. Ratu, Ratu Sang Brahmana, ubrayang titiang parekan Ratu, maka kalih pada tangkil ring ajeng palungguh Ratu. Durus, durus Ratu medal. Ari mijil. Angrengga sakranta wali carakaning ulun makaruh. Anti-anti mijil kusira. Mapangaran Siwa Gandu kayu. Titiang, Ratu. Awas, awas, di sana mikilan. Kapan titiang kunul preksa di kalane ring kami sampun kal kaluhur Ratu. Ane mangke ring titiang ira. Jani ulun marikanang suarga, kadiang apa cara kakak? Yan ring suarga, Sang Hyang Indra, maplemahan ring anggane Ratu. Yan ring suarga tan bina, Palungguh Ratu. Ati Betara Indra nyalantara ring titiang Palungguh Ratu. Ya, carane ulun maka. Yani ulun marikanang tengahing segara kadiang apa carane? Yen rerehang titiang Palungguh Ratu irika ring tengahing segara. Tan bina sakadi Sang Hyang Baruna anggan Palungguh Ratu. Wah, benar cara ati. Ai, sayuwakti, kadi atur. Ati titiang, Ratu. Ya, cara kami ulun maka. Ya, kita kau. Kita lampah Tuan Kayu. Terus. Siap ngojah sabeh wan. Oh, benar, sapunika caraka kakang. Uduh, uduh paman maka ajak dadua paman. Patut pisan kadi atur pamané. Malih laksa-laksa ulun mémé. Lawaning sira Sunan. Ritatkalané ibu, ritatkalané I Gelah éling kapining pupuan gelahé paman, ditu raris gelah. Rasa angen nang pupuan gelahé. Bener. Apa ulun anu suno, Tuan? Natan anu tigang sasihan. Né mawinan anu angen gelah jani. Angen tekéning pianak gelahé, Paman. Riantukan kawéntenan gelahé ané jani wara madan gelah pianak adi. Kéwala durung jangkep. Ané madan upakara tigang sasihé, Paman. Menawa sangapa wani amandung sira Sunan. Oh, Paman, Paman ajak dadua. Rika wéntenan gelah ané jani pinaka dos brahmana. Adi ada wani nurat mata. Ora wanda putran gelahé. Ya, carakaning ulun maka. Duh, Paman, Paman maka ajak dadua Paman. Apa menawa sing salah reta kayu? Para déwata natan sing lawan sira ing ulun. Oh, jani Paman. Kadi rasa yasa kénkén gelah sing kuasa, Paman. Wala adi ja kéné tepuk gelah jani. Para déwatané tansah kapining linggih I Ratu Beli. Tan suéca para déwata kapining gelah, Paman. Carakaning ulun maka. Nendi Sunan Kurtayu. Duh, Paman, Paman. Mindire ijo ya abang duh gelah, Paman. Bujang anom menangis. Kemalingan gegelan pustaka ilang. Ya, natan ketemu lawaning Sunan Kurtayu. Ya, nawe pasti. Mamitang lugra titiang Ratu. Sampunang Ratu mapikayun sakadi asapunika. Ratu. Pinaka siwa sekala. Pinaka tusning brahmana. Bilih-bilih angan panuwun I Ratu. Pinaka warih Ida Empu Baradah. Sampunang I Ratu madué pikayun kadi asapunika. Nénten patut I Ratu mapikayun kadi asapunika. Rayang sané mangkin titiang matur. Tohin titiang irika ring jagat Ketepeng Reges. Wénten anak istri titiang sané maparab I Sumambang. Ugi uning Ida pinaka sisya Ni Walu Nakéndra. Mawon. madué ipun pasraman Ratu. Ring sané mangkin Ratu, nunas ajang-ajangan irika Ratu. Oh, paman-paman Ratu. Mara ngelah inget kéné di semua. Duh, paman, paman, maka ajak dadua paman. Minab wénten putran gelahé irika ring Ketepeng Rengges, paman. Pastor ya kalau pastor anti covid ini. Mawa merdangga tunggul kunang lawang gati nikan mawa sanda tan nganggén sanjata. Duh, ugrayan titiang sané mangkin matur. Ring kawéntenan Ratu jagi ring titiang ika ring Ketepeng Rengges. Yéning kakangkat sampunang Ratu nganggé sanjata, sira nénten uning. Ni sumambang pinaka sisia Dyah Walu. Pastika Ida wikan, Ida sakti. Yéning kakangkat antuk sampunang Ratu nganggén sanjata, iring tuun tatiang Ratu di tatkala amrih pustaka Niscaya Lingga kategén Niscaya Lingga. Nganggén ané madan naya winaya ngiring nika sané patut nganggén Ratu. Ya, carakaning matur. Mamenan-mamenan satu tante kaya. Saja, pas pamané, walen mangkin ngiring Ratu. Ngardi nama dumun. Linggihang indik kabrahmanan Palungguh Ratu, mangdané nénten wénten sané uning indik kawéntenan Palungguh Ratu, pinaka tosné brahmana. Bilih-bilih Ratu pinaka warih Ida Mpu Baradah, ring sané mangkin ngardi nama Ratu. Sabenar caraka maka, né mangkin ulun alupar. Kabrahmanan. Kabrahmanan ulun kaya mangkin. Ning mangkin. Ing ulun manadi madan. Carakaning ulun mangkin. Pinaka papan. Patut, patut pisan, Paman. Ané jani gelah mangaran I Kerep, Paman. Eda masih Paman, maka ajak dadua pinaka reraman titiangé, Paman. Ayo, Ratu. Ratukan kadi asapunika titah Palungguh Ratu. Titiang parekan Ratu, Ratu maka kalih pantas sida saine. Wénten Ratu. Ya, carakaning ulun mangkin. Iya. Dan tuku mangkana lakar kena kawikin sampas sira Brahmana. Terus, terus, Ratu. Ya, cara-cara parekan Ratu saine. Endah. Jumut lan pasira rama ya wipraya tumuju maring kandang sing Wipraya angaturaken ing kandang wong ora. Wong bagus sapegit boyongan. Dadi kita amurang-murang apa? Rijeng sira tuan. Ané alas ketepeng alé. Mangké sira ada tanya lawan kuyungan. Kemudian Déwa ajak santikan ini di jagat Ketepeng Reges, napa alé Déwa ajak jani, ini lakar matakon kéné jero ajak. Siapa dasa naman? Apa baraya taman dateng prapta iki? Padahal lamakan mulun. nunas ajah-ajah Sang Guru, riantukan ketunan titiangé. Yé, Dang Guru. Rimakena ingulun manadi sisian. Apa? Ingulun wimuda kuwi natan pawruha marikanang sastra, marikanang agama. Riantukan kawéntenan titiang sari wimuda. Lo ring sahananing aji sastra, lo ring sahananing agama, dang Palungguh, Dang Guru ngicén titiang ajah-ajah. Paling bukan. Dewa Sang Mabagus apakik boyongan. Oh, Dewa anak kecil, ané bagus-bagus ini. Arereh namanta mangkana. Sang Dewa ané madani kerereh. Ida mapada bibaraya manadi sisian sira. Ingulun mangkana. Sang Dewa ngorahang don dadi sisia méméné. Ining kita pawon. Yéki mangaran Nyi Sumama. Anang wasung-wasung wikanang. Pajagat katepel. Yén mula Sang Dewa nawang, nih, sebuané madan Nyi Sumama. Mémé ané nguasa-nguasi di jagat ketepeng reges. Nanging Ada di bal, bal, bal. Sira Nyi Sumamang natan sayogya aminta kita manadi sisian Nyi Sumamang. Nanging, mémé sing ngidang ngadiang Dewa sisia di pasraman. Apan kita maparagaya-gayang wong alaki prapta kéné. Tumapan Dewa anak muani, mémé sing ngidang neriku. Apan para sisian Nyi Sumamang. kita samunia lawan sira rama yang. Oh, jadi déwa sumanangsaya, rekening mémé. Sira rama yang mémé, kakang patani. Sisian sira rama. Déwa, déwa, ané ngomong. Ini ada depan déwa, apa gue nanya, ini pasti déwa mémé sisia. Yukti kita sumedya. Nah, éndah mapareng lawan sira rama ya mémé paraya tumuju malikanan Sidragama. Ya, aku lodang. Wah, sama kena. Kayu. Mana sisi aku. Mamitang lugra titiang. Suksmaning manah aturan titiang ring Kang Guru. Riantukan sampun sida anrima titiang minadi sisia. Rereh boyongan. Ayo, minggulah. Ngadeg-ngadeg boyongan di kedut puri lampah sira rami. Para yu jumbuh malikanan. Situ. Anu cukup sisi aku nyang. Ayo. Sampun aning tengahing sitra kanda mati. Sayaga, sayaga boyongan. Marayo ngaturaken ing kanan wong-wong marang. Padang siang, namakane, ira, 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 ira. né demen i déwa né. Yo, salah kali mula bakal. Ini dia. Namanya malu, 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 malu. Orang mana? Oh, ya, ya, itu. Sila, sila, aduh. Kénten bikang solah dari Brahmana Banteng Kedaya. Ning winaya sida, sida Siwa Gana amrikanang Sunan. Kemudian, wéh, Budayane Siwa Gana panggang maling anak neko-nekone pangan. Sira berada wiwin winaya mejah sira. Sira Sri Walunaden Wirakon. Ya, biar aku patuh, iya, wah, iya, ketemu. Pasti laku. Kita masih berada, iya. Nayo, nayo, kan Presiden Endang, iya. Hari aku apa? Mangke keluar. Itu Anggrek Susah niku. Apan kita ngawe kasmala. Apan sira Siwa Gana sida amreh kanang Sunan. Ulian cai, kuning ai, oh, jani. Ulian cai, masih kok bakal nang penyemane ke Sunan. Mati bek aku dari kaca, Mas, weh. Jani sekarang penyanyi ngamat. Puri lampah sira Siwa Gana. Sadak aku. Jani tutup pejalan Siwa Gana, jani cadang, cadang, bangun aja, bangun. Wonten sida kita amejah Siwa Gana. Ayo kita kembali aning pasraman kedepeng. Yen mula nyai sehingga matiang Siwa Gana, mai ring pasraman kedepeng. Malih kita kan sida. Ah, amejah kanang Siwa Gana. Nirton kita manadi sisian sira Sumangga. Pangse pocol nyai dari sisian Sumangga, oh, matiang dari Siwa Gana. Mangkelah enak bawa raka kena lawan sira rama ini. Semuanya tumut dan tumut barang aku lama kali mulut kau. Inggih titiang ngiring, Ratu. Ayo, ngiring, ngadeg, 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 ngadeg. Pulang pasir, Siwa Gana, cadak. Rama yang ini baraya atus tangan iya. Ya. Cai sing nawang ban kesaktian Anggrek. Everyday WA mah. Oh, jauh. Kan ya? Awas, awas. Jadi request, request aja gitu. Yo, jalakan di ulun aku. Ya, Ratu. Yo. Déwa, Déwa Siwa Anu. Dong apa tepuk i déwa? Né Hyang Rek Sungsang né jani. Hah? Angrek Sungsang. Duh, déwa, déwa Angrek Sungsang. Kita menanti jaran guyang. Ané jani déwa dadi jaran guyang. Waduh, kumaha no? Wah, tonton, tonton, kowe tanya. Wah, karena ini. Ayo, laju dulu. Ya. Wah, langsung tarik kanan jagat. Inggih. Ratu, aturang, aturang pamangkin Palungguh Ratu. Lapor. Isi suara. Bang Déwa nawang, né sing ada lén tuah penadian Anggrek Sungsang, penadi Paksi Raja. Yan Déwa pradnyan lan sambungin lanjuté. Paksi Raja. Aku ya, senjata kayak. Paksi Raja tuh jangan bunyi. Waktu rumah ada enak-enak aja, tak punya satu. Nah, ganti semua jalanan. Malih, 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 aduh. Paksi Raja. Ayo kita pun satu. Ya saja mula sakti, ayo kéwala malu sing rasa demen. Jantan pecah, kowe kan. Eh, kita jani pasti kowe jika kalah. Yo, malu rasa demen. Pocol, Lembu Siwaganu dadi waris. Untuk Barata yén sing idang, mati ane madan Anggrek Sungsang. Wah, wani ulun bawa panugrahan lawan Batara Siwa, jantan pecah kita kayu. Pokoknya yang pasti kan mati, ai. Apa nih caranya? Nih, Lembu Siwaganu, maan panugrahan Ida Batara Siwa. Tiang reksa pisan natan sida menyang Siwa Ratu makana. Tiang dewata Ratu. Ayo kasembuh sisya nista kang sida. Tiang Ratu, kadi rasa pocol, Ratu ngicén ajah-ajahan, nyayangan makadi kéto, iya, ning main Ratu. Di paling mana aku ikan itu? Sihan, prasisihan ibu bersama. Duh, sisiang mémé ajang kejang. Londo londi jaran puyang wak sisung mai suwadan ini kedua. Londo londi jaran puyang wak sisung suwadana ané makejang. Apa né petanian selalu mémé ngajak puyungan? Né apa né nganak mémé? Ngaukin né ajang kejang. Natan nana wané. Sapuan sira. Siwa gandu wani. Amanwi kandang awang rari. Tesenja delet ulian. Ori polahé Siwa Gandu bani ngemaling anak cenik ané lakar dadiang. Areh nintu. Rasa jua sira Nyi Sumangga. Ulian to, bedog pasang méméné ajang ya Siwa Gandu. Luwih beli katebelin minyak angabar-ngabar mari kanang puriang ati sira Nyi Sumangga. Kade rasa jak cara apiné ben jangan lengis gas ngabar-ngabar gedeg basang méméné. Mangke sisia bersama ingan. Memang kena talingan sama kedua. Né jani sakenang ningang béng-béngang kuping kedua. Apan sadinané mangké pinumelah diparayang rehakna ikang kawisayamané sitra kan ayu. Té mapan jani pinumelah déwa lakar nunas panugrahan dini di setra kan ayu. Rehakna kawisayan. Rumakan jagat lebah tulis patukan ini kandang jagat. Berdiri aja. Tetunggalang-tunggalang nyanané édéngan nyanan kebisan nyainé. Yan tan sida kita. Ngerumakan di kandang jagat lemah tulis. Wirdoan kita menadi sisi adi sukama. Kadi rasa pocol, nyai ajak makejang yén sing ngidang ngogang jagat lemah tulis. Mangkilah enak warahaken lamakan sira rami bebek pawon. Tumut tumut warahaken. Ijang ya pang mémé nawang, saur di déwa, nyak apa tusing. Sira Pandu Puyung Manika. Eh, cai Siwa Pandu. Kapan wani kita ngawé kasmala yatwaning pasraman kedepeng biasa. Kapan cai wani usang asik mai dini kedepeng regé? Mangkela enak tandang-tandang dosan larat. Asang, asang, laran jani jani. Iran tandrung ikanang jagat lemah tulis. Nirduan yegya nyi sumama menawi sisian sira walunata. Yén sing ong pencang jagat lemah tulis, betul cang dadi sisian. Ya! Wadegin liak prestasi. Yén ana liak wong manusa. Ora kaya. Ora, ora, bareng lawan sira lami bebek berayo. Iya. Jagat lemah. Terus.